Enw fi yw Amelia a fi'n gweithio fel cydlynydd chwaraeon yn ardal Caerffili a Morgannwg Ganol. Mae'r ardal chwaraeon yn cynnig nifer o sesiynau chwaraeon o oedran 3-25. Dwi'n meddwl bod yn holl bwysig bod ni'n gallu rhoi cyfle i plant cael sesiynau chwaraeon trwy'r gyfrwng Gymraeg. Mae yna nifer fawr o plant yn dod yn gartrefi di-Gymraeg, yn enwedig yn ysgolion ail iaith fel yr ysgol yma heddi. Fi'n meddwl bod yn holl bwysig bod yr Urdd yn darparu a cynnig y sesiynau yma i pawb, dim jyst plant sy'n dod o gartrefi Cymraeg. Dwi'n meddwl o ran safbwynt hyfforddwyr, mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu cynnal sesiynau trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r sesiynau yma wastad yn edrych yn gwahanol. Dyn ni wastad yn canolbwyntio ar un thema yn wythnosol. So, efallai bod un sesiwn dyn ni'n canolbwyntio ar lliwiau yn y Gymraeg. Efallai bod y sesiwn ar ôl wedyn dyn ni'n canolbwyntio ar rhifau neu rhannu'r corff. So dwi'n meddwl wrth canolbwyntio ar un thema yn wythnosol, mae'n helpu'r plant wedyn canolbwyntio a dysgu mwy am yr un thema hynny wedyn drwy gyfrwng Gymraeg. Fewn sesiynau chwaraeon, da ni'n annog i pob plentyn trio siarad bach o Cymraeg. Alla bod hynny'n rugl neu yn enwedig yn ysgolion ail iaith, alla bod hynny jyst tym bach, ond da ni'n annog i pob plentyn defnyddio hwn. Da ni wastad yn trio edrych am ffyrdd i helpu ein clybiau a gweithgareddau datblygu gyda gyfrwng y Gymraeg. Da ni'n gweithio yn reit agos efo nifer o NGBs, lle da ni'n gallu trio gwella a chryfhau y partneriaeth mwyn trio gael mwy o sesiynau Gymraeg. Gobaith ni yw wedyn bod ni'n gallu cynnal sesiynau dwyieithog i pob math o blentyn yn pob camp gwahanol. Ella bod hynna'n pêl-rwyd, pêl-droed, rygbi, hoci neu be bynnag di'r sesiwn. Y gobaith yw bod y sesiwn yma wastad yn dwyieithog, bod ni'n darparu sesiynau yma i pob math o blentyn ac unigolyn.